Чӑваш Ен Правительствин пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлӗ пирки Патшалӑх Канашӗнче отчетпа тухса калаҫас умӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев парламентри политика фракцийӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Калаҫу яланхиллех уҫҫӑн та ӑшпиллӗн иртрӗ. Михаил Васильевич малтанах партисен элчисене иртнӗ шӑматкун Крымри тӑнӑҫлӑхшӑн митинга тухса картӑнӑшӑн тав турӗ. Депутатсене черетлӗ сессире республикӑн экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗн 2013 ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарас умӗн Михаил Игнатьев партисен парламентри элчисен шухӑш-кӑмӑлне пӗлес терӗ. Единая Россия фракци ертӳҫи Анатолий Князев республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ объектсене хытӑ ҫӳп-ҫап полигонӗпе Шупашкарти Пӑр керменне тӑвас ӗҫре инвестици хывас кӑмӑллӑ тытӑмсемпе тачӑрах ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки калаҫрӗ. Либерал-демократсем алкоголь продукцине вырӑнта кӑларассине ӳстерсе ҫапла майпа налук никӗсне пуянлатмашкӑн сӗнчӗҫ. Коммунистсем вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан саккун кирли пирки асӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулура хускатнӑ ыйтусене туллин хуравлама тӑрӑшрӗ, хӑш-пӗрне татса пама шута илчӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.